Tuni 23, kha 8, 2025, Sani ni Topa thupha tawh, Pasian in thupha pia in ah, sula maw, tang nih ka kep uh, ya sangpi le thawthawn, citak tak kei le maw, khat piak, a na piak sawm hi ung. Tua manin amau zong phone khawng, nasepna ding khawng a zat theihna, a tuamtuam a zat theihna ding cin a citak tak kei le, Pasian in amau zatna mun khempeuh ah citak tak a vaihawmsakna ding le a maban khempeuh, kisam khempeuh Pasian in hong sik theihna ding Topa in ah amau i innkuan kim ciat ah ngaihsunna, a geelna, vaihawmna bang aw, Pasian in tangtungsak hen aw, cih tua teng dam a kong hi le. Nu hi tawm khat gen le, tua zah thu ngen le maw. Lungdam mahmah maw, ko hi bang tuni bel zong a ngah dia kilamen lo zong, ka mangbawh zong man kei mai uh ngei nguai takpi hi na maw. U Hang in hong sam a ci ca sungsung kia dih dih si mawkmawk in a kong pai phei le dan ahi ciang a nakpi taka lungdam maw, no in nung ngial nung vaihawmsakna tungtang maw mete hi ciang dong a kitung, na khempeuh no ui vaihawmna bekbek mah tawh maw, hi ciang inn le lo ciang ahi zong a, hi ciang mah u le naute i maw, ko bang, inn mun a kipan mete, ko le ko a kisuang ding hi leng kisuang zo peuhmah lo ding ahi hang a, hi bang a, damdam damdam ang vaihawm pia mete tun Pasian thupha tawh, than nihna ciang bang ua ciang zong tung maw, tua hi na lungdam u le naute i khut khat khai, khe khat tawi bang a mete, i vek a i pankhopna hang a, bangmah hi ta kei le hang mete Pasian in thupha hong piakna hang a hi ciang kitung ahih manin ah u le naute tungah nakpi takin a ka lung uh dam. Tua khit ciangin ah, masuan maban zong mete no i nungelhsakna uh ciang tawh nasep ahi a bang na khempeuh hi mai a neng a tawng a mete no i nung vaihawmsakna khempeuh tawh ko pen hi ciang ah an nek tui dawn a kipan a hi thei hi ung cih nakpi takin a ka lung uh dam. Thungetna nei nei le. Lungdam Topa nangman ni khat khit ni khat na tate hong kalsuanpih to in, aw Topa nangman na hoihnate tawh hong tuam ngiat in ah, Pa Pasian nangman ka lamet ngam loh uh thuphate, ka san ngam loh ding uh thuphate nangman ni khat khit ni khat na tate hong sangsak, hong musak bek tham loin Topa nangman hong zangsak, hong zeksak na hih man na tungah lungdam hong ko ung. Pa Pasian nangma hoihna vangin ah Topa ka u Hang uh le ka nu Cing uh ngelna hangin Topa nangman aw thupha nong pia in tuni na Topa amaute i hong piakkhiat Topa sulate mah zong Pa Pasian kote in Topa bangmah cintakna nei lo hi tate mah le ung. Pa Pasian amau i thusiamnate hang mah in ah Topa aw nangman kote tungah Topa na hoih khat khit khat hong musak na hih man na tungah lungdam thu hong ko ung. Pa Pasian u Hang ahi zongin nu Cing ahi zong innkuan kim tanote mah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla cidam khansauna hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian amau i lungtup lunggilhna bangin ah ka zat theih ka zek theih nadingun Topa nangman ko a tate mah zong thupha pia ngiat in. Pa Pasian nangman tuni na Topa amau i lunggulhna tampi tak zong om lai ding hi. Pa Pasian amau i deih mahmah hi Topa nang kiang pana hong paisuan le khak ahi zongin Topa tapa mel hoih mahmahte ahi zongin Topa nangman thupha hong piaksak in. Nong piaksa thuphate hangin zong nakpi takin lungdam ung. Pa Pasian pilna siamna a sin sianhoih sianhoih a kipan Topa Elizabeth ciang dong a Topa nangman nangma tung pana pilna hong pai Topa nangman pilna mah hong guatsak ngiat inla tukum mahmah in tan 12 a phi ahi sianhoih mahmah zong nangman thupha hong piaksak ngiat in. Cidam ludamna hong piaksak inla Pa Pasian aw a sangkahnate Topa aw gualzawh matutna neih ngiat nadingin ah Topa mi nuai ah om loin Topa a lawm a gualte i Topa a suan a muan pen ahi ngiat dingin ah Topa nangman sianhoih mahmah zong thupha hong piaksak in. Pa Pasian nausante ahi zongin naunuam ahi zongin Topa deihnu ahi zongin Topa sempi piangpiang Elizabeth Topa aw amau a tan ciatciat a Topa mite i suan le muan ngiat dingin Topa nangman aw thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian a pantah a nu le a pa mahmah zong nangman cidam ludamna hong piaksak inla Topa masuan mabante a Topa nangman nangmah mah in hong kithuahpih ngiat ta in. Pa Pasian tuni na Topa sep le bawlnate ciang dong Topa nangman aw nangma kalsuanpihna tawh Topa nangman aw ni khat khit ni khat Topa nangma hoihnate mah tawh hong tuamsak na hih man na tungah lungdam thu hong ko ung. Pa Pasian tuni a dam lo hi deih nuam mahmah zong cidam ludamna hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian nangman nangma hoihna tawh Topa a innkuan a bangkua uh a Topa nangman zingvai nitak vai hawmpih ngiat ta in. Pa Pasian nangman hong piakkhiatnate hang un a supna hi loin Topa aw mailam a Topa nangma tungah Topa nangma kiang pana Topa aw a thak a thakte Topa a muh ngiat nading un ah nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, tuni in ah Topa, aw, innsung bangkua sungah hi zongin Topa nangman ni khat khit ni khat na hoihnate tawh hong tuamsak in. Pa Pasian, ka lamet ngam lohte uh thupha Topa nangman ni khat khit ni khat hong musak na hih manin na tungah lungdam thu hong ko ngiat ung. Pa Pasian, tuni hong piakkhiatnate hangin ka lung uh dam mahmah hi Topa, amau i hong ngelsakna tawh na ngemnate khempeuh zong Topa kuamah ziak thei in, zang thei in Topa, aw, ka hih theih ngiat nading Topa nangman ko a u a nau, a nau teng mahmah zong nangman thupha hong pia ngiat ta in. Pa Pasian, ko cinna takna bangmah nei lo. Aw, Pa Pasian, ahi zongin Topa nangman nangma kiang pan a hong pai Topa thuphate mah tawh hong thuksak kik ngiat ta in. Pa Pasian, piakkhiatna tungtawn hangin lungdam thu hong ko un. Pa Pasian, mailam kalsuanna ahi zongin Topa, na khempeuh nangman hong ompih a, nong kalsuanpih ngiat nak un din, Jesu khat bek min siangtho suangin thu hong ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Ke lungdam ngiau ngai nguai, kilian photphot ni e. Ai bo le. Ya lo te.